Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak, maluk haree-na'in televizaun Timor Post. Hamutuk ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. I ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba problema seksu livre ho nia konsekuénsia ba ema nia moris. No atu hatene kle'an informasaun kona-ba asuntu ida-ne'e, hamutuk ona ho ami iha estúdiu mini televizaun Timor Post iha Bebora, Dili, Señór Daniel Marçal. Boa tarde, Señór Daniel Marçal. Benvindu mai televizaun Timor Post. Señór, karik ita bele esplika uitoan kona-ba problema seksu livre ne'ebé daudaun ne'e akontese barak liu, aleinde iha Timor-Leste, mós iha kuaze nasaun sira. Oinsá mak ita bele esplika kona-ba problema ida-ne'e? Oke, antes de tudo, hakarak agradese tebetebes ba Timor Post, kolega sira hotu ne'ebé sente preokupa ho problema ida-ne'e, ya. Ne'e problema sosiál ida ne'ebé maka ema ladún liga, maibé ninia konsekuénsia ba ema nia moris ne'e todan tebetebes, ya. La'ós de'it ba ema ki'ik, maibé ba ema hotu-hotu kuaze. Ema ne'ebé iha kargu importante, ema ne'ebé ki'ikoan liu, i problema ida seksu livre ne'e afeta ba ema nia dignidade, ema nia kargu de servisu, ya, i halo sobu ema nia uma laran, ya, hamate ema nia vida ba oin, ya, karreira ba oin nian, entaun problema seksu livre ne'e. Ya, i problema seksu livre ne'e la'ós de'it iha Timor, ya. Problema seksu livre ne'e akontese kuaze iha rai barak. Agora, kestaun mak ne'e, ohin fila fali ba ita atu oinsá jere problema ne'e para problema ne'e labele luan demais, labele livre demais, i tanba ho ninia konsekuénsia ba joven sira-nia moris, ba família sira, liuliu ba oras daudaun ita haree ho problema moras-da'et ne'ebé barak tebes kauza hosi seksu livre ne'e. Segundu, atu dehan seksu livre ne'e, primeiru ita hakarak haree dehan katak saida mak ema dehan seksu livre. Nah, seksu livre ne'e hanesan ema ida, ka feto ida, hala'o seksu ne'e liu hosi ema ida. Atau mane ida hala'o seksu ne'e liu hosi ema ida. Jadi nia la iha parseiru seksu ne'e definitivu. Ya. Entaun, nia konforme nia hala'o seksu ne'e hosi sé de'it. Ne'e ema dehan seksu livre, ya. I, mas ema barak hala'o seksu livre, la iha koñesimentu kona-ba konsekuénsia hosi seksu livre ne'e. Tanba ne'e mak ita presiza hatene. Agora, terseiru mak ne'e, saida mak kauza ba seksu livre ne'e. Kuandu ita haree ba ko'alia ba joven sira, ita bele dehan tanba falta de kontrolu hosi inan-aman. Ya? Jadi falta de kontrolu hosi inan-aman. Edukasaun hosi inan-aman. Agora ita haree inan-aman sira, oras daudaun preokupa demais ho servisu, buka osan, ikus mai haluha tiha oan sira ninia kresimentu, sira-nia moris ne'e. Ne'e maka primeiru. Segundu, ida kauza seksu livre ne'e mak ne'e, ida tan problema ransu livre ne'e. Ya. Inan-aman la iha, la kontrolu labarik sira foin-sa'e, labarik sira tama iha ambiente ne'ebé livre demais, ya. Entaun, ho sira-nia idade ne'ebé iha, sira hanoin katak buat sira-ne'e di'ak, ikus mai sira monu iha buat ida ke la di'ak. Terseiru, maka agora ita haree seksu livre ne'e kauza hosi, ita bele dehan katak oras ne'e buat ida be kontein be vídeo seksu ne'e, ya. Katak oras ne'e ema bele iha foho leten, iha ne'ebé-ne'ebé, fasil loos asesu ba buat ida vídeo seksu ne'e. Ke to'o agora la iha lei ida Oinsá atu regula buat sira, atu jere buat sira-ne'e tuir ninia dalan. Jadi, entaun agora daudaun ne'e ita haree ema hotu presiza internet, maibé ema barak sala utiliza internet. Tanba ne'e mak ohin ita dehan, ko'alia ba labarik sira, oan sira, entaun inan-aman mak tenke iha koñesimentu uluk para bele eduka oan sira, mestre sira iha eskola, oinsá atu eduka labarik sira, estudante sira, ha'u haree iha fatin balu, ka eskola balu, ninia regulamentu ne'e rigorozu loos. Kontrola alunu sira-ninia telefone hotu. Lae, sira haree kuandu sé mak iha vídeo ne'ebé mak la di'ak iha telefone sira, eskola balu iha regulamentu hasai ka skor, bolu inan-aman. Maibé ne'e eskola balu-balu de'it, agora balu sira la halo. Nah, agora ne'e ita ko'alia kona-ba penyebabnya atau saida mak halo. Agora, buat ida fali mak ne'e, saida mak dudu ema hakarak halo relasaun seksuál. Prinsipál, ne'ebé dudu ema, hodi ema be. Agora ita haree ohin, iha kestaun tolu ohin, primeiru, iha ona peluang. Inan-aman la kontrola, iha ransu ne'ebé livre demais. Terseiru, kondisaun iha, sira nonton, sira haree vídeo seksu iha fatin-fatin. Agora, tanba iha problema ida-ne'e, iha kestaun, paling tidak iha kestaun tolu ne'ebé mak dudu ema hakarak halo relasaun seksu. Ita hatene katak hosi prinsípiu kedas Maromak forma ema iha mundu ne'e liuhosi relasaun seksuál. Ne'e mak iha regras Maromak nian dehan, buat ida seksu ne'e tenke halo ho ninian. Feto ida ho mane ida ne'ebé iha ona koñesimentu família, iha ona koñesimentu hosi igreja, sira-nia moris, bele moris hamutuk hanesan feen, hanesan la'en, hodi forma uma-kain ida. Mas agora lae, agora ema halo relasaun seksuál ne'e kestaun de gostu de'it. Well, dia ne'e, primeiru. Buat problema gostu ne'e, ema hotu hakarak halo relasaun seksuál. Maibé ema balu halo sai hosi regras. Ne'e mak buat ida problema gostu. Ema hotu-hotu sente gostu, ema hotu hakarak hala'o, balu hala'o tuir regras, i balu hala'o kontra regras. Problema de gostu. Ne'e mak ha'u sempre dehan buat ida gostu ne'e, paling nia minutu ida rua de'it, depois nia konsekuénsia ba ita-nia moris ne'e tinan naruk. Ya. Segundu, mak ne'e, problema saida tan. Problema ida, agora ema balu hala'o relasaun seksuál, tanba kestaun de finanseira, finansiál, ema nia moris. Ya. Ne'e ita ko'alia iha liuliu ba feto sira, deskulpa alin feto sira ne'e. Maibé, kuandu ita ko'alia kona-ba halo vida seksuál tanba kestaun de finansiál, orsamentu. Tanba ne'e, tanba ita haree agora, ema balu, inan-aman ninia kondisaun finansiál ne'e ladún fasilita nia, menus liu. Entaun, sira hakarak moris hanesan ema seluk. Liuliu feto klosan sira hakarak moris hanesan ema seluk. Bainhira sira bá festa ruma, bainhira sira bá eskola, sira haree iha públiku, ema ruma hatais hanesan ne'e, sira hakarak hatais tuir. Ema ruma kaer telefone hanesan ne'e, sira hakarak kaer telefone hanesan ne'e. I ema ruma sa'e kareta hanesan ne'e, sira hakarak sa'e kareta hanesan ne'e. Entaun, kestaun ida-ne'e mak dudu alin feto barak, ya. Mana iha ne'e, kolega ita la hatene, mas ami, ha'u ne'ebé tama kle'an iha problema ida-ne'e, ha'u hatene katak nia alin feto balu, ke ita haree inan-aman nia kondisaun ne'e hatudu katak la iha kapasidade atu hola buat sira-ne'e. Maibé oan feto balu, ita haree, kaer telefone ne'ebé kualidade, oan feto sira ne'ebé hatais ne'ebé la refleta situasaun inan-aman nian, balu iha kareta, ya, ne'e tanba kestaun de nesesidade, ya. Ne'e la'ós hanesan ne'e ita bele dehan kestaun ne'ebé kama problema osan. Hakarak moris hanesan ema seluk, kondisaun finansiál labele, entaun koko ita dehan liafuan la di'ak karik, tenke okupa buat sira ho nia an rasik. Signifika maioria kazu be seksu livre ne'e tanba de'it kondisaun ekonomia família. La'ós maioria, tanba ohin ha'u dehan ne'e, ida tanba kestaun de gostu. Gostu ne'e ema hotu-hotu halo. Iha osan, la iha osan, ema hotu pasa husi ne'ebá. Ida fali mak ne'e ha'u dehan ne'e kestaun de osan. Kebutuhan rumah, kebutuhan hidup sehari-hari. Baik kebutuhan hanesan nesesidade han hemu nian, maibé nesesidade só hanesan materialistik, estilu moris, ya, gaya hidup. Nah, gaya hidup. Jadi, sira-nia gaya hidup ne'e mak ezije sira halo buat ida sein hanoin konsekuénsia ba sira-nia. Terseiru, ida be dudu ema halo relasaun seksuál, kestaun de stress, problema emosionál. Bainhira ema ida la hakmatek ho ninia emosionál, ninia nervozu, nia hanoin, tanba balu putus, kemudian problema ho nia doben, problema iha uma laran, feen ho la'en, ya, stress, balu, kemudian kompensasi ne'e halai ba seksu. Ya, balu halai ba seksu. Para bele rezolve, maibé ita haree nunka rezolve. Akhirnya, kuandu labele rezolve kestaun de seksu, kahur ho droga. Droga. Jadi, akhirnya buat sira-ne'e hotu halo ema ida lakon tiha ninia dignidade hanesan umanu ida. Liuliu mak ita haree agora feto sira sai vítima. Ema, kuandu problema seksu livre, jarang sekali ita rona kona-ba ema dehan mane. Mas ema dehan de'it mak feto. Ema dehan istilah ema dehan borboleta. Kalak ne'e feto. Mane ne'e ema la hatete, mas ha'u sempre dehan kuandu iha feto tanba iha mane, iha mane tanba iha feto. La iha feto ida hala'o buat ida mesak sein mane. Sin, tanba seksu livre ne'e intinya envolve ema na'in-rua, entre feto ho entre mane. Loos. Ida-ne'e mak ha'u hatete. Agora, tanba sá mak mosu problema sira livre, seksu livre sira-ne'e? Tanba iha kondisaun balu. Ha'u hatete hanesan ne'e. Iha kondisaun balu hanesan ne'e. Agora, kondisaun ida mak ne'e, hanesan kos-kosan sira-ne'e, ya. Kos-kosan sira. Uluk iha númeru ida ke ha'u hatene katak agora ne'e kuaze ema 8000 to'o 9000, no? Joven sira ne'ebé mai husi foho. Sira hakarak liu hela iha kos duké hela família. Ya. Sira-nia kestaun ne'e tanba hakarak livre. Tanba hela ho biin sira, ho tian sira, tiun sira, dala ruma regras barak demais. Entaun sira hakarak hela iha kos. Agora kos ne'e mak ne'e ita-nia kos sira iha Timor ne'e, la iha aturan, la iha regras, ya. Ema ita bá, iha kos balu ita haree kuartu ida, esta feto ho mane, ita hanoin dehan feen ho la'en, mas la'ós feen ho la'en, ne'e sira estudante. Dehan mai estuda hamutuk, estuda hamutuk. Entaun estuda hamutuk, ita la hatene, namanya feto ida ho mane ida, se ita la gosta malu ne'e kestaun seluk ida. Mas iha ona sentimentu oan ruma ba malu, maka ita estuda mesak iha kos, iha kuartu laran ida, orsida ema dehan rai monu, orsida ema dehan diabu intenta, ita bele halo buat sira ne'ebé seidauk to'o tempu ita. Ne'e mak ita haree, nia ida-ne'e mak ita haree ema labarik, ita haree abortus. Entaun, oinsá mak bele prevene be problema seksu livre ne'e, ne'e? Ya. Agora, ne'e mak kestaun sira abortus, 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 abortus ne'e tanba seksu, kestaun sira ohin ha'u hatete ne'e, seksu, halo seksu por causa de, la'ós tanba kesadaran, la'ós to'o tempu, maibé tanba nafsu, deskulpa, liafuan nafsu. Iha ona tama iha ambiente ida ke labele desvia ona, susar tebes desvia. Entaun, sira halo tiha, depois, entaun mak ne'e, abortus. Abortus kuandu la bá eskola sira, para eskola. Ha'u ko'alia uitoan lai kona-ba abortus ne'e, maka orsida sai liu uitoan, mas hanoin ne'e tanba sei hela relasaun hela. Kuandu to'o ona abortus, ema sempre dehan krime ne'e feto. Ema dehan feto, feto, tanba abortus oho labarik. Mas sira la hatene katak tanba nusá mak feto kloos ainda, kuandu isin-rua, derrepente, to'o nia soe nia oan, nia subar nia oan, ne'e la'ós buat ida fasil ba nia. Mas tanba situasaun ida ke domina nia an. Nia labele kontrola nia an ona. Tanba inan-aman hirus, família hirus, eskola hirus. Jadi presaun ida maka'as tebetebes maka dudu nia, ya, solusaun maka nia alternativa ba nia. Mezmu nia halo tiha, nia sente stress, aat liután, maibé ida-ne'e mak nia halo. Tanba ne'e mak ha'u sempre dehan buat ida be, ne'e presiza akompañamentu pastorál husi igreja, relijiaun sira tenke halo buat ida-ne'e. Para ita evita. La'ós agora ida-ne'e, agora ne'e NGO balu bá halo fali tan projetu ida, hakiak fali ema nia oan. Ya, haree agora, tama problema abortus, abortus, soe oan, soe oan, agora sai fali projetu ida ba ema balu halo projetu ida, NGO ida, para hakiak ita ema nia oan ne'e, ne'e la'ós rezolve problema, mas ne'e hanesan ita fó fali peluang tan. Ema balu hanoin dehan, husik hela bá, halo tiha bá, depois mai ema sira mai foti ita-nia oan bá hakiak. Ne'e la'ós solusaun ba problema ida-ne'e. Mas oke, ha'u fila ba ita soe. Oinsá mak atu prevene be problema seksu livre? Ha'u dehan prevene mak ne'e. Primeiru, governu tenke iha be planu ida edukasaun. Uluk ha'u tenta atu halo kurikulum, extra kurikulum ida. Edukasaun seksuál ne'e importante tebes iha eskola. Liuliu iha, ita bele dehan agora ne'e, SMP ne'e sira bele tenke halo ona. SMP, SMA, ba universidade. Tanba ema barak, liuliu iha joven sira, sira la hatene utiliza sira rikusoin ne'ebé Maromak tau iha sira-nia an. Ya, entaun sira uza buat sira-ne'e por causa de gostu, arbiru de'it, ya, ikus mai prejudika sira-nia an rasik. Entaun, ne'e mak ha'u dehan buat ida edukasaun seksuál iha eskola ne'e importante tebetebes. Uluk iha tempu Indonézia nian buat ida be morál ne'e mak ema hanorin. Agora la iha. Ya. Iha, ha'u haree iha eskola mós la iha be relijiaun, matéria relijiaun la iha. Tanba ne'e mak ita haree, ne'e mak ha'u hanoin, primeiru, ita atu rezolve buat sira-ne'e tenke informasaun. Informasaun ne'e mak liuhusi edukasaun seksuál ne'e. Inan-aman bele halo, buka hatene para hanorin iha uma, iha eskola bele hanorin. Segundu, ita atu kombate ne'e susar. Ya. Kombate ida seksu livre ne'e susar. Maibé, ita bele redús, bele jere para buat hotu la'o tuir nia dalan. Hanesan iha rai balu, sira jere kestaun de seksu livre ne'e, sira halo lokalizasaun. Sira halo lokalizasaun. Hanesan tempu Indonézia mós iha Timor, ya. Ya. Indonézia, haree rai barak ha'u bá, sira halo lokalizasaun. Agora ita-nian iha Timor ne'e, ne'e, kuandu temi lokalizasaun, ema hotu sente problema boot. Mas problema boot, sira la iha solusaun atu rezolve. Tanba ema halo buat ida dehan lokalizasaun ne'e para haree husi parte saúde. Kontrola. Tanba bainhira ema ida iha ona moras, iha ona nia, liuliu problema HIV, ka moras da'et sira seluk-seluk. Entaun bainhira fasil atu kontrola husi parte saúde. Identifika ema ida moras, tenke bá ospitál, tenke bá tratamentu, depois mai hala'o fali. Agora, kestaun de morál, husi parte igreja sei todan uitoan. Husi parte sosiedade la simu. Ya. Tanba ne'e mak, iha kestaun de harii lokalizasaun ne'e susar uitoan. Secara formal la iha. Ya, secara formal la iha. Mas de facto iha. Mas de facto iha. Ita haree agora kondisaun balu, imi haree uma balu, hotel balu, ema dehan be sá, oras ida, oras rua. Deskansa oras ida, oras rua. Oh, ita iha Timor, ita hotu hela iha Timor ne'e, ó bá deskansa oras ida, oras rua, ita bá halo saida. Fatin sira-ne'e iha. Agora, kestaun ida tan mak ne'e. Sira masajen, fatin kumu isin sira. La'ós fatin kumu isin hotu-hotu, maibé será que sira hatene fatin kumu isin sira? Agora, ita-nia fatin kumu husi Indonézia, husi Xina, husi Tailándia. Bali, husi Thailand, husi ne'ebé, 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 agora barak loos ne'e. Agora, governu kontrola ka lae buat sira hanesan ne'e. Tanba buat ida be, fatin kumu isin ne'e mós hanesan poténsia ida. Parte ida atu kontribui be, halo prátika seksu livre ne'e. Buat ida seksu livre ne'e. Agora, iha buat ida spa, spa. Agora, iha Timor ne'e komesa iha ona spa ne'e. Iha Indonézia, kuandu temi ona spa ne'e, tama iha ne'ebá ne'e kan buat komesa iha ona, ne'e iha dalan, iha peluang. Ya, ne'e buat ida dehan ekstra, ekstra, ekstra sira. Ya, buat sira-ne'e hotu kontribui ba iha seksu livre ne'e. Agora, ida tan, ita-nia perbatasan. Perbatasan, ema sai tama livre loos. Ita-nia fronteira, susar tebes ita atu kontrola. Agora polísia sira mós agora susar tebes atu kontrola buat ne'e. Ema tama sai fasil loos. Iha Indonézia, ita haree, ema nia be kuantidade de seksu livre ne'e barak, barak liu iha Timor. Maibé Indonézia mós hanesan. Uluk sira halo tiha fatin ida be lokalizasaun ne'e. Hanesan Doli. Uluk iha Doli ne'e, iha. Mós depois de kestaun ida dehan la di'ak, relijiaun la simu, entaun governu ida foin daudauk ne'e sobu tiha. Sobu tiha, maibé la signifika hamate. Hamate tiha be seksu livre ne'e. Tanba ha'u dehan seksu livre ne'e la'ós be dezastre, la'ós inundasaun, la'ós inséndiu, ai ha'u uma be nakfera ema hotu hatene. Hotu hatene. Buat ida seksu livre ne'e, ema dehan ne'e, hanesan ne'e, la mai be ita susar atu identifika buat ida-ne'e. Entaun, ne'e mak ha'u dehan ha'u-nia hanoin, mak ida-ne'e, atu prevene buat ida-ne'e, haree hosi parte saúde, lokalizasaun ne'e bele, para fasil kontrola. Mas haree hosi parte morál nian, edukasaun seksuál, halo nafatin sosializasaun, ya. Inan-aman sira tenke, ha'u dehan hanesan, inan-aman sira ema tenke kapasita ho buat sira hanesan ne'e. Eskola oan sira tenke, eskola sira tenke iha regra sira ne'ebé rigorozu, kontrola sira-nia be telefone sira-ne'e. Ha'u la hatene inan-aman balu hola telefone furak ba oan sira, kapás ba oan sira, mas kontrola ka lae. Tanba kalan ema toba hotu, inan-aman toba hotu, labarik sira dah haree, la'o hela buat sira-ne'e ita la hatene. Tanba ita agora ne'e, buat ida WhatsApp ne'e, ema bele send foto bá mai, bá mai, vídeo bá mai, buat hotu di'ak hela. Buat sira-ne'e kontribui tebes ba seksu livre ne'e. Ne'ebé problema sosiál ida ke boot tebes afeta ba degradasaun morál Timor nian ne'e boot. Ida mak ne'e, prevensaun ne'e, igreja tenke toka beibeik buat ne'e. Ya. Família, amu sira-nian, igreja, iha ne'ebé hosi Hindu ka Buda, hosi musulmanu sira, tenke toka beibeik buat ida-ne'e. Ha'u uluk iha komisaun, ami servisu hamutuk ho eskola sira, relijiaun sira, sempre halo sosializasaun ida-ne'e. Para hasa'e ema nia kapasidade, koñesimentu. Sin. Durante be asume responsabilidade hanesan prezidente ba Komisaun Kombate HIV SIDA ninian, tuir esperiénsia ne'ebé señór iha tiha ona, estratéjia saida ou be aproximasaun saida maka iha momentu ne'ebé ita-boot sira uza ba halo aproximasaun ba ita-nia be komunidade sira? Ami, ha'u uluk sei servisu iha komisaun, ha'u-nia aproximasaun ne'e la'ós ho lei. Ha'u nunka hakarak regula buat sira-ne'e ho lei. Ya. Tanba buat ida lei ne'e la'ós halo ema iha konsiénsia. Hata'uk ema de'it. Tanba ne'e ohin, buat ida hanesan, por ezemplu, seksu livre ne'e, iha ohin ha'u bele halo. Mas ha'u la iha konsiénsia, ha'u la iha koñesimentu, ha'u bele hala'o iha fatin-fatin de'it. Entaun, ne'e mak ha'u dehan buat ida aproximasaun ida importante ba atu redús seksu livre ne'e mak ne'e. Ita la'o hosi uma laran. Inan-aman sira presiza iha koñesimentu uluk kona-ba ida-ne'e. Para bele eduka oan sira. Brani ko'alia ba oan sira. Ita, agora ema la dehan, agora ita ko'alia kona-ba seksu, inan-aman sira sei dehan tabu. Tabu ne'e dehan labele ko'alia. Ita bá iha foho aat liután. Loos. Mós, buat ida seksu ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e. Ita tenke ko'alia tanba ema uza. Ita ko'alia para uza tuir loloos. Agora ita dehan ko'alia labele, mós ema halo bele. Jadi ida-ne'e kan la di'ak. Jadi ha'u ne'e ita labele hanoin ida dehan buat ne'e tabu, labele ko'alia, morál la di'ak ko'alia buat sira. Mas ko'alia didi'ak, esplika. Ema bele dehan katak liman uza ba halo saida, matan uza ba halo saida. Ne'e mak inan-aman sira tenke brani mós. Para atu hanorin oan sira ho liafuan ne'ebé, ema dehan labele sira vulgár demais, maibé liafuan sira ne'ebé bele harii konsiénsia iha labarik sira. Agora ida tan mak ne'e, ha'u dehan kauza barak ne'ebé halo labarik sira sai ransu livre mak ne'e tanba labarik barak la hakmatek hela iha uma. Inan-aman hanesan siak demais, ya. inan-aman tau regras ne'ebé mak rigorozu demais, ya. Inan-aman ne'e hanesan nunka sai labarik. Sira moris mai, sira boot kedan. Ne'ebé sira la koñese tiha labarik sira-nia lala'ok. Entaun sira uza lei barak demais iha uma laran. Ne'e primeiru. Entaun labarik sira la sente hakmatek iha uma. Labarik sira sai ba liur buka kolega. Ne'e risku mós ba sira. Agora, se labarik sira ta'uk ona inan no aman, oinsá mak sira bele hetan edukasaun di'ak hosi inan-aman? Tanba ne'e mak inan-aman nia papél ne'e importante tebes. Tenke kria amizade, kolega, labele sai fali hanesan komandante boot ida iha uma laran para halo fali lei ida, ditadura ida. Oan tenke rona de'it, oan labele ko'alia, buat sira hotu, labarik sira uluk tinan hira ba kotuk la hanesan labarik sira agora. Jadi, aprosimasaun ne'e para saida? Labarik sira hakmatek iha uma. Inan-aman sira, oinsá mak atu kria koneksaun ne'e, fila fali ba inan-aman rasik. Ya, para labarik sira labele ba buka hatene iha liur, maibé buka hatene iha uma laran. Sin, be, bazeia ba esperiénsia bainhira sei asume Prezidente Komisaun ba Kombate HIV/SIDA ninian, maneira ou estratéjia prevensaun saida maka altura ne'ebá ekipa uza hodi halo prevensaun ba kazu? Ami ne'ebá mak ne'e halo buat ida sá, uza meiu sira hotu-hotu. Meiu sira hanesan média, média televizaun, média rádiu, média cetak sira, ya, hato'o informasaun ne'ebé edukativu, konstrutivu, beibeik, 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 beibeik. Ha'u fiar ita la'ós animál, ita ema. Ne'ebé bainhira ita rona informasaun ida di'ak ba ita-nia futuru, di'ak ba ita-nia moris, pasti ema iha konsiénsia. Para ema bele muda ninian. Muda ema nia hahalok ne'e la'ós hanesan ita muda ema nia liman. Fasil, ya. Ne'ebé labele baruk ko'alia. Inan-aman sira ko'alia beibeik. Governu kria kondisaun balu, ko'alia beibeik. Ha'u interese tebes ho Sekretáriu Estadu Feto nian. Ya, tanba ha'u haree sira-nia programa balu seidauk toka to'o iha ne'ebá. Para Sekretáriu Estadu Feto. Sira tau matan liu ba feto. Mós sira la hanoin kona-ba mane, kona-ba oan sira halo nu'usá. Ema dehan feto labele forte mes-mesak. Feto sente forte ne'e tanba apoiu husi mane, tenke apoiu husi oan sira. Agora feto forte, mas aman la apoiu, oan la apoiu, halo nu'usá? Tanba ne'e ha'u dehan ba sekretaria feto nian ne'e. Se sira tenke iha be programa ida mós bele connecting ho programa oral ne'e, HIV ne'e. Sira tenke ko'alia maka'as. Para atu iha forma inan ida, aman ida, di'ak iha uma laran, pasti oan ida mós di'ak iha uma laran. Ita fokus liu ba inan, dala ruma inan iha uma laran la connect ho aman, mós la di'ak. Ne'ebé ko'alia uma laran, família ne'e importante inan ho aman. Sebenarnya tenke ko'alia ba iha ne'ebá. Aprosimasaun ida be ha'u-nian tan mak ne'e, ami dezenvolve be brosur sira. Brosur ho liafuan sira ne'ebé xave. Ita Timor ne'e, ema la gosta lee. Halo livru ema la gosta lee. Maibé ho liafuan sira be xave, liafuan sira ida, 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 maibé hodi mensajen boot ba ema. Ida-ne'e mak ami halo aprosima ema, estratéjia sira mak ami halo. Karik liuhusi vídeo ruma mós? Iha vídeo. Uluk, ha'u la hatene Timor Post pernah bá ha'u-nia kantor karik, kleur ona ha'u la hatene, mas média vídeo sira, sira ne'ebé prodús vídeo ne'e bá. Sira bá prodús, sira bá entrevista ha'u, ho hanoin sira hanesan ne'e, amu sira mós bolu konvida ha'u bá iha juventude sira, ko'alia, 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 ko'alia. Para hanorin ema katak dehan, liuliu buat ida seksu ne'e la sala. Ya, ne'e Maromak mak halo, la sala. Sala ne'e tanba ita hakat liu tiha regras. Ya, ne'e mak konsekuénsia ba ita moras, iha uma laran saruntu malu, oan sira mós akhirnya moris tuir ne'ebá, tanba saida, buat ida regras ne'e, fronteira ne'e. Jadi, buat hotu mak Maromak tau iha mundu ne'e, iha ninia fronteira. Selama ita la hakat liu fronteira, moris hakmatek, moris di'ak. Mas ita hakat liu fronteira, maka ita daudaun moris susar, terus, problema, moe, buat sira hotu. La di'ak. Sin, ita ko'alia fila fali kona-ba kazu HIV SIDA. Ne'ebé Hatene katak husi loron ba loron kuaze sa'e ba beibeik. Altura ne'ebá, totál kazu hira iha Timor-Leste rasik? Ha'u hatuin, agora ha'u la akompaña nomor ne'ebé pasti, maibé ha'u lee iha média agora, husi Ministériu Saúde hala'o. I kazu ne'e. Jadi, HIV ne'e iha rua, HIV ho SIDA ne'e. Ema mate ne'e tanba SIDA, la'ós tanba HIV ne'e. HIV ne'e vírus ida. Kuandu la halo tratamentu, mak kauza ba SIDA, ema bele mate. Ne'ebé, ita, em geral, kazu HIV ne'e iha Timor ne'e, dehan besik 2000 ona. Besik 2000 ona. Agora, 2000 ne'e, ne'e, komik ne'e, ne'e, 2000 ne'e, persentajen boot liu ne'e ferik-katuas sira. Inan-aman sira. Uluk ha'u iha ne'ebá ne'e haree ne'e. Jadi estatístika ne'e hatudu, ema idade be 40 e tal ne'e mak barak liu fali. Signifika ema sira forma família tiha ona. Ema sira forma família tiha ona. Ne'e mak ohin ha'u dehan ne'e. Forma família ona, buat hotu iha uma laran ona, tanba sá? Tanba ohin ne'e, kestaun la hakmatek iha uma laran. Feen la hakmatek iha uma laran. La'en la hakmatek ona. Buat ida be, kuandu la hakmatek ona ne'e, di'ak liu rezolve. Labele husik hela de'it. Signifika edukasaun morál iha família uma laran falla. Ita falla. Jadi, kuandu inan-aman falla, oan sira halo nu'usá? Nah, tanba ne'e, buat ida seksu livre ne'e kontribui ba HIV ne'e boot tebes, ya. Ita iha Timor ne'e, maioria ema kona HIV tanba seksu livre ne'e. Depois mak sira uza daun no droga, sona, buat seluk-seluk. Mas ita-nia Timor ne'e, kazu maioria ne'e seksu livre. I seksu livre ne'e mak maioria hosi idade ne'ebé boot, forma uma-kain ona. Joven sira ki'ikoan fali. Karik tanba ema dehan hanesan ne'e, hanesan ami bá, kuandu tun bá halo formasaun, ema katuas ferik sira dehan hanesan ne'e, ai, ne'e labarik sira mak. Labarik sira-nia tempu ami liu ona. Entaun labarik sira hatene informasaun barak liu duké inan-aman, ya. Tanba ne'e, ita ko'alia kona-ba seksu, la'ós problema ferik-katuas, ya. Ne'e problema gostu ne'e. Ne'e tenke, hotu-hotu tenke iha koñesimentu para regula nia an rasik. Ó lalika koko atu regula ema seluk nia moris. Maibé koko regula ó-nia an rasik. Buka matenek para forma ó-nia an rasik. Hatudu ó-nia hahalok, ema seluk haree tuir, ema seluk bele, uitoan-uitoan bele muda. Mós ita koko atu muda an, kestaun ida-ne'e dala ruma mós iha uma laran. La'en koko hakarak muda nia feen, nia feen koko hakarak muda nia la'en, iha tempu barak, ikus mai, konflitu iha uma laran. Ne'ebé, buka sala ne'e buat ida di'ak, maibé perigozu, risku ba ema nia moris kuandu ita buka sala malu. Se nune'e papél igreja maka saida ba liuliu ba família sira? Ya. Ha'u dehan feen la'en ho oan sira. Atu prevene HIV ne'e, tanba HIV ne'e kauza husi seksu livre, se kazu livre, seksu ne'e mai husi seksu livre, mai husi ransu livre, ransu livre ne'e tanba fatór ne'e mós mai husi inan-aman. Entaun, ha'u dehan intervensaun pastorál husi igreja ne'e importante. Ya, intervensaun husi igreja ne'e importante tebes. Tanba igreja ko'alia ba Maromak nia liafuan. Igreja ko'alia ba morál. Agora, Estadu halo lei. I mós lei la rezolve. Lei la hamosu konsiénsia ema nia moris. Só Estadu. Agora, ne'e mak ha'u dehan intervensaun relijiaun sira ne'e importante tebetebes. Labele ita ko'alia buat balu ke la foka ba ne'e nesesidade umat nian, ema nian. Di'ak, iya, sarani sira nian ne'e. Agora, kebutuhan atu ema dehan problema morál atau degradasaun morál iha Timor ne'e, ita la hatene mós. Kuandu ami sira ne'ebé intervein kle'an iha ne'ebá, ami hatene katak Timor ne'e problema boot. Ita hein de'it bomba ne'e nakfera. Ya, tanba ita haree liu de'it, ita haree ema. Hanesan ohin ita dehan. Ema tama sai iha Timor ne'e. Ema bá kaer tiha be, ema dehan feto kalan, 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 mós ema bá kaer sai fali loos kotuk. Problema ne'e beibeik hela. Entaun ita bele rezolve buat ida. Ne'ebé ha'u dehan atu prevene buat importante mak ne'e. Akompañamentu igreja ne'e, fó hanoin nafatin ba kaben-na'in sira, sira-nia promesa. Horibainhira sira iha igreja, sira halo promesa iha Maromak nia oin, iha amu nia oin, iha família nia oin. Fó hanoin nafatin ba sira. Katak ne'e promesa ida. Imi-nia oan mak gosta malu, To'o ikus mai imi deside, família simu, depois to'o iha igreja ona. Ne'e dehan katak aat ka di'ak mós mak ne'e ona. Ne'e tenke iha nafatin, hosi igreja fó hanoin nafatin, fó hanoin nafatin. Para uitoan, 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 kuandu inan ida di'ak, aman ida di'ak, ninia produsaun labarik sira pasti di'ak. Mós agora ita haree labarik sira dala ruma iha merkadu, iha dalan mós ko'alia ba inan morál la iha. Ya. Nah, kestaun sira-ne'e hotu mak ita haree fila fali ba. Fila fali ba buat ida morál. Entaun morál ne'e mosu hosi edukasaun balu. Agora edukasaun ita la hetan. Ya. Nah, tanba ne'e mak ha'u dehan ita husu perguntas ne'e kapás. Atu prevene ida kona-ba seksu livre. Prevene seksu livre, prevene transmisaun HIV. Entaun mak ne'e, inan-aman ne'e hanesan xave. Xave ba labarik sira-nia moris. Para inan-aman ida-ne'e la di'ak ba mós, labele prodús tan inan-aman ida la di'ak tan. Ya? Ne'ebé. Agora ha'u inan ida-ne'e, aman ida-ne'e la di'ak. Imi arrepende, imi muda imi-nia an ba. Para imi-nia oan sira-ne'e labele kontinua halo ke la di'ak ne'e. Hotu ona. Agora sé mak halo ida-ne'e, tenke igreja. Relijiaun sira ne'ebé kaer Maromak nia liafuan ne'e. Maibé iha mós inan-aman barak maibé la iha koñesimentu. I satan atu ba igreja rona Maromak nia liafuan, iha be kada domingu ninian. Nah, ida-ne'e mak ha'u dehan, tenke iha himbauan ida. Labele baruk. Na'i-ulun igreja sira, na'i-ulun relijiaun ne'e, labele dezanima. Labele baruk. Tanba muda ema ne'e la'ós buat ida fasil, ya. Agora, na'i-ulun sira ne'ebé kaer Maromak nia liafuan baruk tiha ona, entaun husik tempu ba diabu mak kontrola ema hotu. Tanba ne'e mak ha'u dehan nu'udar inan, aman, nu'udar líder ba relijiaun, na'i-ulun ba igreja sira, responsavel morál iha sira-nia liman. Hakarak halo nasaun ida ne'ebé moris iha morál, moris di'ak, igreja labele baruk atu ko'alia, uza meius hotu ko'alia beibeik, ko'alia beibeik, uza beibeik. Lalika toka demais buat ida korrupsaun. Korrupsaun ne'e bele, mas ema abaite fali buat ida degradasaun morál ne'e. Buat ida hanesan ita ko'alia ne'e, seksu livre sira-ne'e. Buat sira-ne'e, konsekuénsia ne'e boot liu. Ya. Ne'ebé ha'u hanoin mak ne'e, papél igreja nian importante. Tutan ba inan-aman sira, tutan ba oan sira. Dengan sendirinya, kuandu buat sira-ne'e hakmatek hotu ona kan, redús krime, Estadu lalika halo lei barbarak, barbarak hanesan ne'e, to. Tanba ema hotu iha ona konsiénsia, ema hotu iha ona hanoin, hanoin di'ak, ya, jadi ema dehan hamenus buat ne'ebé la di'ak, dezenvolve buat ne'ebé di'ak. Ida-ne'e mak ita tenke haree ba iha ne'ebá. Sin. Ita ko'alia fila fali kona-ba númeru kazu HIV SIDA ninian. Agora, oinsá maka ita bele prevene atu be HIV SIDA ne'e labele, HIV, moras HIV ida-ne'e labele da'et ba ema seluk? Ha'u uluk ha'u-nia metode mak ida-ne'e. Ha'u la aseita uza kondom. Ya, tanba ne'e ema balu kontra ha'u. La gosta ha'u, mas ha'u la aseita. Prevensaun ne'e kondom la'ós úniku. La'ós efetivu liu. Prevensaun ne'e ida, ha'u ne'e efetivu ne'e mak ne'e. Oinsá hasa'e ema nia konsiénsia, hodi hatene dehan katak seks bebas ne'e la di'ak. Ya. Ida-ne'e mak importante. Agora, sira iha metode ne'ebé maka internasionál sira uza, to'o ita mós uza, buat ida A, B, C. Ya. Ne'e para dehan prevensaun. Mas ha'u uza buat ne'e uluk, ha'u muda tiha. Ha'u muda dehan. Primeiru dehan abstinénsia, to. Abstinénsia ne'e dehan ba feen ho la'en sira, kuandu dook malu karik, kontrola an, haree fila ba uma. Ya, iha uma. La iha liur, iha uma. Ne'ebé kontrola an ba. Ba iha fatin-fatin ne'ebá hanoin buat ida-ne'e, kontrola an. Fila ba uma. Agora, ne'e abstinénsia. Ba labarik joven sira, dehan se seidauk iha parseiru permanente, labele halo relasaun seksuál livre. Agora, ba B ema dehan be faithful, be faithful, atau be, saida? Fidelidade, ya? Fidelidade, fiar malu. Ba inan-aman sira tenke kumpre nafatin. Uluk bonita, agora la bonita, mas ne'e ó mak hili, ó-nian. Ya? Ne'ebé, Labele uluk oin seluk, mai oin seluk, sira oin seluk, sira kuandu feen ho la'en la fiar malu ona ne'e maka ha'u dehan ohin ne'e. Sira halai ba feto ki'ik, mane ki'ik, ya. Ema dehan telefone sira agora, dehan telefone, ema balu dehan ne'e telefone ki'ik nian, ne'e telefone boot nian, buat sira-ne'e ita halimar, buat ne'e realidade hanesan ne'e. Ne'ebé, ha'u dehan kuandu be faithful ne'e, oke. Kumpre malu, fiar malu ba, para hanorin buat dalan di'ak ba oan sira. Agora, kestaun ida sé, uluk dehan kuandu A labele, B labele, tembak ho C. Ha'u la uza ne'e. Ne'e hanesan ita fó hela peluang ida, oportunidade ida, kondom. Ha'u dehan nafatin kontrola an. Sé ne'e, uluk ha'u ho amu ida, ami tuur ko'alia buat ne'e, kontrola an. Atu dehan saida? Joven sira kuandu bá namora, nia direitu, mós tenke kontrola an. Ó sei eskola, nia sei eskola, imi rua sei eskola, hanoin imi-nia futuru. Ne'e dehan saida? Namora labele bá iha buat sira be nakuku, nakuku ne'ebá ne'e. Ya, imi mesak-mesak hela, imi bá kos, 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 kos ne'ebá ne'e. Ya, dada malu, dada malu, dehan bá eskola, bá estuda hamutuk, estuda hamutuk, kesma, halo relasaun seksuál. Ha'u dehan kontrola an. Ne'ebé, namora imi-nia direitu, mós seks ne'e seidauk, to'o tempu labele lai. Agora, kontrola an, ha'u dehan ba inan-aman sira, ohin ha'u dehan. To'ok malu karik, kontrola an ba. Buat ida, kontrola an, kontrola ó-nia emosi, kontrola ó-nia gostu, ne'e importante tebes. Para labele hakat liu fronteira ne'e. Ne'e ita bele redús transmisaun HIV ne'e. Mas se ema dehan katak A labele, B labele, kondom. Ema hotu karik uza kondom. Uza kondom ba saida? Ema kuandu uza ona kondom, ema kaben-na'in sira hala'o vida iha liur ne'ebá, sé mak hatene. Ya? Feto sira bá iha ne'ebá, mane sira bá iha ne'ebá, mai, tanba ne'e mak agora feen balu nonook, nonook hela iha uma, derrepente, la'en pozitivu, feen pozitivu. Tanba problema ida kondom hotu. Tanba sá, kondom ne'e, ita la hatene nia kuak, la hatene nia expire ona. Kondom ne'e, ninia be, kuandu ruma ita anzi, ita la hatene, tes kuak ita la hatene. Ne'e kestaun tékniku sira ne'ebé maka prejudika transmisaun HIV iha situasaun ne'ebé ita halo relasaun seksuál. Ne'e mak ha'u dehan, ha'u la uza kondom hanesan prevensaun ida. Bele, se hakarak uza ba, mas se ita hakarak eduka ema, entaun eduka didi'ak, ABC. Ita eduka ema, ita sente labele ona, mak dehan entaun uza de'it kondom ba. Ne'e hanesan ita menyerah, rende. Sin, maibé Estadu la konkorda bainhira be uza kontrola an ABC, DC uluk, ne'e. Ha'u-nia tempu Estadu la kontrola. Estadu kontrola. Ha'u ho maun Lasama, ho membru governu balu, ami kontrola. Tanba ha'u esplika ba sira, konvense sira, katak kontrola an ne'e di'ak liu. Agora ne'e tanba ha'u sai tiha, ha'u la hatene sira uza tanba kondom ne'e sai hotu be projetu hotu agora. Ya. Hanesan uluk ha'u sei iha komisaun, kompañia ida mai konvense ha'u atu loke fábrika kondom iha Timor. Ha'u la simu. Tanba ha'u hatene konsekuénsia hosi kondom ne'e iha. Ida mak ne'e, kontinua halo seksu livre iha ita-nia rai ne'e barak. Fó oportunidade. Oportunidade. Ya. Ne'ebé, ha'u dehan kestaun A ne'e abstinénsia, B ne'e dehan be faithful, C ne'e dehan kontrola an. Ha'u, uluk ha'u tau kontrola an, internasionál balu hirus, bá ko'alia ho ha'u, mas ha'u, ha'u-nia rai, ha'u mak manda. Ha'u ko'alia ba ha'u-nia ema, ha'u hanorin ha'u-nia ema, ho métodu ne'ebé maka bele hasa'e konsiénsia. Ha'u la iha interese osan ka halo projetu. Ne'ebé halo prevene mak ida-ne'e. Abstinénsia, be faithful, C, kontrola an, para labele monu ba situasaun sira ne'ebé risku. Perguntas tuirmai maibé, oinsá ita-nia mensajen ba ita-nia governu liga ho kazu problema seksu livre? Ha'u-nia mensajen ba governu oinsá atu prevene seksu livre ne'e mak ne'e. Koko identifika fatin risku sira-ne'e. Ya, fatin sira ne'ebé risku. To'o agora Estadu fó lisensa, tanba ema loke masajen sira-ne'e, ne'e lisensa, selu impostu. Maibé, será que sira bá kontrola ka lae? Andamentu be fatin masajen ne'e, ou bá iha fatin ne'e, spanduk taka iha bairru sira-ne'e la kona. Sira bá kontrola ka lae? Estadu tenke hatene buat ne'e. Se segundu mak ne'e, atu be prevene seksu livre ne'e, ho lei de'it la to'o. Lei labele. Atu prevene seksu livre ne'e, mak ha'u dehan buat ida, edukasaun seksuál tenke estaka atau tenke tau iha eskola, kurikulum. Atu extracurriculum ka, atu oinsá, tenke tau iha ne'ebá. Ne'e, para hanorin ema kona-ba lala'ok seksu nian ne'e. Ema tenke komprende ema nia isin, órgaun, ita-nia órgaun sira-ne'e ne'e, utiliza ba saida, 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 bainhira, iha tempu ne'ebé, ita bele hatene, ne'e edukasaun seksuál. Ida tan mak ne'e, kona-ba sosializasaun, informasaun ne'e, tenke hala'o beibeik. Hanesan agora ne'e, ha'u agradese tebes Timor Post. I agora ha'u ho mana ko'alia minutu hira nia laran, mas orsida imi foka ema barak rona tebes. I ema barak rona, inan-aman balu rona, tanba ita ko'alia ne'e liafuan simples loos. Loos. Ya, se imi tau iha Facebook, Facebook agora ne'e ema be pengikut, ema be sira ne'e barak atu mate. Maioria Timor ne'e Facebook. Facebook hotu-hotu. Ne'ebé ha'u sente ne'e, agradese tebes ba Timor Post, hakarak uza, utiliza tempu ida-ne'e. Agora, ida tan mak ne'e, labele ameasa. Labele ameasa atu dehan seksu livre ne'e krime, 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 mas krime tanba sá? Esplika ba ema, ya. Depois ida tan mak ne'e, ikusliu, Estadu tenke kontrola buat ida be vídeo internet ne'e. Mós, bainhira ha'u ko'alia ho ita-nia doutór Rui, eis-primeiru-ministru, ko'alia fali kontrola, nia dehan ita la'ós ita-nia be satélite ne'e. Ya, ema nia satélite, ita labele kontrola la di'ak. Agora, bele kontrola oinsá? Kontrola liuhosi edukasaun. Kontrola ita-nia an de'it. Kontrola ita-nia an. Inan-aman fila fali ba ohin ne'e. Inan-aman tenke iha koñesimentu para kontrola nia an, kontrola labarik sira, eskola tenke loke dalan ba buat sira edukasaun seksuál ne'e, hanorin morál, para saida, para iha koñesimentu, para kontrola, i internet sira fatin-fatin ne'ebé ne'e, sei bele tau regras, ya. Iha Indonézia, imi bá Indonézia fatin balu, hotel sira-ne'e, ema tau aturan. Iha televizaun, iha vídeo, mas labele asesu ba, tanba ema iha server ne'e, ema be kontrola. Ita-nia ne'e, se gostu nia de'it, nia de'it. Ne'ebé, ha'u hatete ba Estadu, ba, mak ne'e. Agora, ba igreja, ajuda, labele para ko'alia beibeik kona-ba morál. Fó hanoin beibeik ba inan-aman sira. Eduka inan-aman sira, ho liafuan simples, Maromak nia liafuan. Para sira prodús labarik ida mai, kontinua ona ho inan-aman ne'ebé di'ak. Ida tan mak ne'e. Ba joven sira, ne'ebé sei eskola, hanoin imi-nia futuru. Ha'u dehan sempre dehan hanesan ne'e. Buka feto, buka mane ne'e la'ós buat fasil ida. La'ós buat susar ida. Ya, feto ida kuandu matenek iha servisu, sé mak la gosta? Bonita tan, sé mak la gosta, ya. Mane ida kuandu iha servisu, iha osan iha nia bolsu, ya, iha uma tan, sé mak la gosta? Ya, sé mak la gosta? Jadi, importante mak itu hadi'a ó-nia an, ya, kapasita ó-nia an, labele anji. Tanba memantapkan diri, ya. Memantapkan diri. Ha'u dehan se Maromak la bolu ó sai amu, sai madre, dalan mak ida-ne'e. Ó tenke bá, ne'ebé labele anji, eskola foin semestre 1, isin-rua tiha, semestre 2, isin-rua tiha, inan-aman lakon saugati. Ya. Ya, inan-aman sira, ama inan-aman sira haruka sira-nia oan ba eskola, la'ós hanesan servisu iha kantor. Inan-aman sira fa'an ai, inan-aman sira fa'an modo. Haree ema seluk hatais foun, atu hola hena ba hatais mós hanoin sira-nia oan. Hatene inan, ini ema seluk han na'an, sira atu han na'an mós sira labele han. Tanba rai osan ba oan sira. Inan-aman sira fa'an modo la'o uza xinelus, la'o ain tanan de'it. Atu hola xinelus mós hanoin sira-nia oan. Ya, tanba inan-aman sira berkorban mati-matian ba oan sira atu oan nia futuru. Tapi oan sira mak la iha konsiénsia. Ya, oan sira mak la iha konsiénsia, uza iku inan-aman nia rikusoin, la hodi prepara an ba hakat ba oin para hadi'a futuru di'ak la. Uza inan-aman nia rikusoin, ne'ebé inan-aman buka ho kosar metan sai, uza ho terus, hodi halo terus tan inan-aman. Oan hanesan ne'e ha'u dehan nia la bá oin. Nia la bá oin. Tanba inan-aman mak também sai ba ó-nia futuru, la'ós ba atu estraga fali inan-aman ninia, ó la valoriza inan-aman ninia. Ya. Ha'u hatete ikus liu mana. Ha'u sente onradu tebetebes, tergugah tebetebes, tanba bainhira ha'u haree labarik sira wisuda, konsege wisuda, inan-aman sira kaer ai-toon ka, ferik ona, mak sa'e bis hosi munisípiu mai to'o iha Dili. Terus ai-toon ka tenke bá tuir wisuda nia oan sira. Foto hamutuk ho nia oan, kesi xapeu metan ho batina metan ne'e. Inan-aman ne'e sente orgullu tebetebes. Será que oan sira hanoin to'o iha ne'ebá? Oan sira la hanoin to'o iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u dehan, oan sira buka servisu. Eskola, eskola didi'ak. Ya, la susar buat buka feto ida, la susar buat buka mane ida. Importante mak ne'e, forma uma-kain ne'e, ó tenke hatene, la'ós buat fasil. Tenke osan mai ó-nia bolsu rasik, mai husi ó rasik. Para ha'u hanoin, dala ida tan ha'u dehan labarik joven sira, kaben la susar. Ya, forma uma-kain ne'e presiza ó-nia bolsu mahar. Labele depende demais ba inan-aman. Tanba ne'e oportunidade eskola. Timor foin ukun an. Oportunidade atu servisu boot tebetebes. Ya. Liga fila fali ho be kazu uma kos sira. Tanba maioria mós be joven sira ne'ebé hela iha kos. Barak mós iha kazu ba adultériu ka selingkuh ho ema nia la'en. Oinsá ita-nia mensajen nu'udar mós hanesan amu ida. Selingkuh ne'e la'ós foin ne'e, selingkuh ne'e barak tebes. Selingkuh ne'e ha'u dehan, tanba sá mak ema ne'e selingkuh mana. Agora ha'u la'ós husi feto, la'ós husi mane. Tanba sá mak selingkuh? Ha'u la dehan feto mak sala, mane mak sala. Rua-rua bele sala hotu. Tanba saida? Ita feto ho mane, ita kaben ona. Primeiru mane, komprende malu bá. Hakarak an ba malu bá. Ho feto tenke respeitu mane. Tan Maromak nia liafuan dehan, dehan ba feto, hakru'uk ba mane. Dehan ba mane, hadomi feto. Ne'e regra simples loos iha ita-nia uma laran. Mas agora saida maka? Feto balu, la'ós feto sira Timor Post. Feto balu ko'alia ba la'en la sukat ibun. Ne'e ko'alia husi parte feto nian. Fó mós dehan la fó. Iha tiha ona mós dehan seidauk iha. Hola mós dehan seidauk hola de'it. I feto balu la jere osan ne'ebé mak kaben bá buka. Kaben balu buka osan susar mana. Ha'u mós pernah servisu. Ruma la han, la hemu tan buka osan ne'e. Entaun feen sira koko jere didi'ak bá. Jere para, ó bele, ha'u hanoin la'en balu la bandu ne'e ó labele bá salon. Mós ida salon loroloron de'it hanesan ne'e, obra loroloron de'it hanesan ne'e, halo sá. Ha'u koñese ema balu mana, iha uma laran ne'e armáriu rua tolu mós seidauk to'o hela. Tá. Mane dala ruma sente tertekan, presaun. Ha'u osan hira. Ya. Ya. Sira tan lia mate lia moris tan mana. Kuandu buat sira-ne'e, kuandu mosu ona buat sira-ne'e la di'ak. Entaun, ha'u dehan dua, primeiru ida-ne'e feto tenke komprende. Para oinsá halo ó-nia la'en ne'e hakmatek iha uma. Labele orientasaun ba osan de'it. Mós orientasaun ba nia bá. Kuidadu nia, trata nia di'ak. Pasti nia mane ida, nia pasti nia hadomi. Agora ba mane sira mós hanesan. Mane sira dala ruma uza de'it ditadura iha uma laran. Feto labele ko'alia. Tanba dehan nia, bainhira nia bá hasai feto ne'e, nia selu hanesan ne'e, nia karau hanesan ne'e, ba lakear hanesan ne'e, karu demais. Entaun, mane sira dala ruma ko'alia liu tiha fronteira. Halo feto triste. Feto susar, moris iha uma la iha liberdade ko'alia. Feto mak loron kalan mak kous oan, fase roupa, halo kafé, te'in, ana, buat hotu-hotu feto mak halo. Mane hanesan fali liurai iha uma laran. Ne'e mós buat sira-ne'e hotu kria dezentendimentu. Kuandu iha ona dezentendimentu, halo la hakmatek. Kuandu la hakmatek ona mak, deskulpa, mós seksu feto feen ho la'en ne'e tenke hakmatek mak halo buat ne'e. Se ita feen ho la'en mak budu malu hela, budu malu hela. La ne'e entaun oportunidade ema sa'e ba oin ne'e mana. Por ezemplu, hanesan mane ida. Nia uma laran, nia la iha oportunidade halo nia hakmatek. Nia sai ba feto oin ida simu nia hakmatek, halo nia sente di'ak, konfortavel, rona nia ko'alia. Bele iha kemungkinan ita dalan, ya. Nune'e mós feto hotu. Kuandu iha uma laran la iha be, la iha liberdade, la hakmatek, nia sai be nia hetan mane oan ida fó hanoin ba nia, lori nia bá, lori mai, sente rona nia, curhat ba nia, ne'e. Ne'ebé ha'u dehan kestaun selingkuh ne'e. Ita labele haree ba selingkuh. Saida mak kauza ba selingkuh ne'e. Ya. Selingkuh loos derrepente mosu de'it. Ne'ebé selingkuh ne'e dala ruma mosu husi problema uma laran. Halo feto la hakmatek, halo mane la hakmatek. Ne'e kestaun ida. Kestaun tékniku mak moris mak ne'e. Dala ruma mosu tiha hanesan ne'e mak, deskulpa, mas hanesan feto balu lakohi tanda ona. Lakohi hadi'a an. Gitu. Lakohi hadi'a an. Deskulpa, ne'e la'ós Timor Post, ha'u foti ezemplu husi fatin seluk. Jadi feto balu kuandu seidauk namora, seidauk kaben ne'e, deskulpa, ha'u dehan, ó haree lalar mós kaer monu de'it. Tanba. Mas depois oan ida oan rua lakohi hadi'a an. Mane, ne'e ita ko'alia kona-ba be buat ida étika seksuál iha uma laran. Edukasaun seksuál ne'e ko'alia buat sira hanesan ne'e. Mane tama mai, husi liur tama mai, frustrasaun, problema barak. Ida mak ne'e. Feto iha uma la hariis, uma laran sabraut, oan sira sabraut, tun sa'e, ai. Halo sá. Jadi, akhirnya derrepente mak ita-nia uma sorin iha feto ruma, ema ruma mai rapi, pas. Jadi buat sira-ne'e kestaun ema la konsidera, mas buat sira-ne'e kontribui. Kontribui. Nune'e mós mane sira. Ó kaben ona bá mós tenke hadi'a an. Uluk ba fitness, fitness, agora fitness nafatin. Ya, olahraga nafatin. Para ema dehan, kamu masih seperti dulu. Oh, sei hanesan uluk hela, ya. Jadi, louva malu, puji malu ba, ya. Kestaun sira-ne'e ema la liga, ema dehan halimar, mas kontribui buat ida selingkuh ne'e. Jadi, ha'u dehan selingkuh, la'ós buat ida derrepente mosu monu tun mai ka sa'e sira kidu mai lae. Ne'e prosesu ida. Ne'ebé ohin fila fali ba ohin ne'e. Kestaun de falta de informasaun, falta de edukasaun. Ema sira barak mak la bá igreja. Ema sira sira-ne'e. Ema sira be problema sira-ne'e barak la bá igreja. Ne'ebé problema ita fahe malu, baku malu, tribunál mak rezolve. Ne'ebé fó hanoin ba ita ne'e hanesan apelu ida ba inan-aman ba hotu-hotu. Keta haluha fila ba igreja. Ba rona Maromak nia liafuan. Para Maromak nia liafuan ne'e mak halo moris hakmatek. Maromak nia liafuan ne'e halo ó iha forsa hodi hasoru problema sira ne'ebé iha mundu. Ó labele halai sees hosi problema. Maibé aprende hodi hasoru problema. Para buka solusaun iha problema. Para metin nafatin. Se lae, ema balu dehan soete kaben foun be atu problema la iha ka. Atu halo nia mai problema boot liután karik. Tanba ida mak ne'e kontra lei ka, kontra Maromak, aat liután. Ne'ebé, ha'u dehan, di'ak liu komesa hadi'a buat ne'ebé uluk duké hakarak hadi'a buat foun. Ya, para, ya, moris ida-ne'e lalais de'it iha mundu ida-ne'e, ita la moris sementara de'it, ne'ebé buka halo tuir Maromak nia dalan, halo ema hotu kontente, haksolok, para bainhira ita-nia vida remata iha mundu ne'e, ema hotu kontente, ema hotu triste, rai hela istória di'ak, ita fila ba Maromak nia uma. Obrigadu, señór, ba ita-nia marka prezensa iha ami-nia estúdiu televizaun Timor Post ninian. Obrigadu mós ba informasaun ne'ebé ita fahe tiha ona iha programa Bainaka Espesiál ba lokraik ida-ne'e. Mak ne'e de'it ita-nia dada lia ba lokraik ida-ne'e iha programa Bainaka Espesiál. Hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o obrigadu wa'in. I ita sei hasoru malu fali iha edisaun tuirmai, ho programa hanesan ho tópiku ne'ebé diferente. Obrigadu. Obrigadu barak. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.